tassa ratanattayadhammī sā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sarabba jayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī. Jaya jaya gambhīra, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai senamerurāja nabhaṇḍarajī. Jaya jaya siṅgī nāgendanāgī pisācabhūtakālī. Jaya jaya dunnimittarogī. Jaya jaya siṅgī siddhaddhānamukhajā. Jaya jaya varuṇṇamukhasātrā. Jaya jaya campādināgakulagantho. Jaya jaya gajjagonnaturaṅ sukarabhujaṅ sīhabyagghadīpā. Jaya jaya varuṇṇamukhayātrā sita sita sennārī punasuddhi naradī. Sukhā jīvī. Jaya jaya sukhā sukhā jīvī. Jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā. Jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ. Jaya jaya dharaṇī santin sadā. Jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge. Jaya jaya varuṇṇayakkhe. Jaya jaya rakkhase surabhujatejā. Jaya jaya brahmendagaṇā. Jaya jaya rājādhirājasājjaya. Jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ. Jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ. Jaya jaya mahesuro haro harindevā. Jaya jaya brahmā surakkho. Jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi. Indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca. Aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako. Aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpaso ādayo. Isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ. Etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā suranagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ Jayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yathākāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasatthahitatthaye taṃ tvaṃ gaṇhe devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭṭhakaṃ pustikārasaṃ ambilaṃ lavananteceva sabbamauyadhi vinassati. Ekadā yutidīnaṃ vāpi pañcasatabhīnaṃ tathā yāva dukkhānaṃ samentu. Jīvadānaṃ karotu te. Jīvadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Jinajīvadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvadānaṃ tidassavāna osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīradukkaṃ nāseti. Bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyikaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Jīvadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ dīghāyukā sadā hontu. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlantesu tādisu pānadānaṃ varaṃ ñatvā jīvadānamaparaṃ. Evaṃ niṭṭhitā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti bhāvitā. Tattha puññaṃ sukho vipāko puññānaṃ atthipāyo samijjhati khippañca pariyosāne nibbānaṃ adhigacchati. Yo bhājanasāṭṭhehi purāṇaṃ varabhojanaṃ dadeyya ce parimāṇante ekakattampi na labhe. Buddhuppāde sārīputto ye caññe aggasāvakā pattā purāṇanubhāvena vātapitā pavuṭṭhāsīti. Arahatā sammāsambuddhena catuttho appamāṇo sammadakkhātā idha bhikkhū mettāsahakatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ tathā tatiyaṃ tathā catutthaṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettāsahakatena cetasā vipulena mahaggatena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. Karuṇāsahakatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ tathā tatiyaṃ tathā catutthaṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ karuṇāsāgarena cetasā vipulena mahākappena appamāṇena averena abyāpajjhena paritvāyāti. Muditāsāgarena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvāyāti. Tattha dutiyaṃ, tattha tatiyaṃ, atha catutthaṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ muditāsāgarena cetasā vipulena mahākappena appamāṇena averena abyāpajjhena paritvāyāti. Upekkhāsāgarena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvāyāti. Atha dutiyaṃ, tattha tatiyaṃ, tattha catutthaṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ upekkhāsāgarena cetasā vipulena mahākappena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvāyāti. Idha kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena catasso appamāṇañño samanagatāti. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ.